Hello, welcome, bienvenue. My name is Martin. I'm the second unit director. We should tell you there's two units usually that work on a film shoot, at least two. The first unit handles principal photography with the actors, stars of the film. Us, with the second unit, we work with the other stars, the stuntmen. Charlie, how are we doing? We're almost ready, sir. Yeah? Laissez-moi vous présenter notre big boss, c'est le réalisateur. Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que sur un film d'action comme le nôtre, en fait, c'est toujours deux équipes qui travaillent en parallèle. La première équipe sont ceux qui travaillent avec les acteurs les plus connus. Nous faisons partie de la deuxième équipe, ça veut dire que nous travaillons avec d'autres genres de stars qui sont les cascadeurs, les doubleurs. Now, a key element on an action film is to have a very good stunt coordinator. This guy coming in right here, he's one of the best. Meet our stunt coordinator, Peter. Ok, bonjour tout le monde, bienvenue, merci d'être avec nous. Alors effectivement, j'organise les cascades qu'on va filmer maintenant, je vais m'assurer que Martin ait bien toutes les images d'action qu'il a besoin pour le film. We're almost ready. In fact, we work very closely together. Peter organizes all of the stunts you're going to see. He gets all of the images for us, and we get them for us safely, right? Ah, c'est une priorité, la sécurité, bien sûr. D'ailleurs, je veux tout vérifier, puis on arrive. Okay, so we're just about set up here. Can you share with our guests what we're shooting? Sure. Alors, un petit résumé de ce que vous allez voir dans quelques instants. Le héros, le super-héros, il est assis dans la voiture rouge. Il est poursuivi par les méchants qui sont assis dans les voitures noires. Les méchants, ils sont méchants. In just a second, you're gonna see the hero sitting in the red car, chased by the villains sitting in the black cars. Ooh. Allez, les quatre caméras à l'écran, s'il vous plaît. Yes, please. The camera check. Great. 1, 2, 3, and 4. Peter, status on all the villain cars. Ouais. Alors, les vilains à l'écran, s'il vous plaît. V1, tu m'entends, merci. V1, 2 en place, tout va bien. V1, 3, tu es là. Merci. V4, c'est bon. V4, voiture V1, 5. V5. Voiture méchant 5, tu m'entends? Ouais. Merci. V6. C'est bon, les villains sont en place? Very nice. Thank you. If we are about ready, let's slate this, please. Check les 5, ça va. Okay. Roll it, please. Moteur demandé. Down. Silence plateau, ça tourne. Mark it. Pilot chase. Sequence 6, take 1. Attention les pilotes, 5 secondes. 3, 2, 1, go! Petit souci avec les voitures, on a vérifié ça rapidement, on se remet en place de départ. Voilà, mesdames et messieurs, vous devez savoir que ce qu'on fait évidemment est dangereux et donc on travaille avec des prototypes de voitures très particulières construites pour la cascade évidemment. C'est des véhicules assez pointus, donc quand on a un souci technique sur une voiture, on vérifie que tout va bien avant de recommencer à filmer. Merci de votre patience. There we are. Peter was just saying the vehicles are all prototype vehicles. They're very, very sensitive, very delicate. We just want to make sure that everything is all right. We need about 15 seconds or so, Peter, to finish. Voilà. On vérifie donc la voiture. On est en train de travailler en coulisses. Merci de patienter. Donc une des vertus évidemment au cinéma et particulièrement dans les films d'action, vu que la sécurité nous importe évidemment, une des vertus, c'est la patience. Ce qui ne dure que quelques secondes à l'écran peut évidemment prendre des semaines de tournage et avoir des mois de préparation. Great point, Peter. In fact, you will see a lot of what we're doing today. It takes a lot of time, a lot of preparation, many weeks of preparation before they do what you're going to see them do. And then actually you'll only see a few seconds of screen time for all of them. You get a chance to see that near the end. On va pas tarder, on se remet en place. Standing by. As you see, Jan, one of the stunt leads going back, they're all in radio contact all the time. That's why number 5 had a problem. Are we good? Let's slate this, please. Allez, on est bon les pilotes, stand by. On the slate, please. Le clap est à l'écran à peu près. Oui, il est là. Le clap est à l'écran. Thank you. Yay, roll it, please. Moteur demandé. Down. Silence plateau, ça tourne. Mark it. Pilot chase, sequence 6, take 2. Attention les pilotes, 5 secondes, 3, 2, 1, go!
la présence d'un véhicule espion dans les parages. Et lui aussi a une arme secrète. Même pas de panique, moi aussi j'ai une arme secrète. Voici mon héros à moi, la voiture rouge, l'infanterie. Mayor, where are you? Je suis là, What are we doing here? il y a un espion ennemi, il a une arme secrète. Il faut que tu l'arrêtes. Seriously, an enemy spy car here with a secret weapon? Si je mange, je perds une dent. Regarde, je vais le trouver grâce à mon super satellite espion high-tech, bidule machin chouette. All right, Mayor. I'll check it out. There's no one here, Mayor. Bien sûr qu'il est là, il est passé de l'autre côté. The other side? Okay, yeah, I'll play along. No enemy spy car here either. Semble, il est au bord de la rivière. Fais-moi. Trust you? Yeah, that's what you said when you took me tractor tipping. Ah, je te le dis, ce que c'est bête un tracteur. And now you got me looking for an imaginary enemy spy car. Hey, look, it's an enemy spy car. Whoa, an enemy spy car? C'est lui. Allez, Flash, passe la seconde. Suis-le dans le tunnel. J'y ai installé un piège pour détruire son arme secrète. Great plan, Mater. I'll chase him through the center tunnel. I got you in my headlights, pal. Tu ne m'attraperas jamais, McQueen. I am speed. I am lightning. I got you now. And what? You think I did? Ça a marché. Le méchant s'est fait flasher, comme dirait l'autre. Yeah! Struck by lightning. Ka-cha! Oui, bravo. Vive la McQueen. T'as assuré, mon pote. Hey, I'm glad I made such a good choice. C'est toi. You're my best friend. Oh, tout meilleur ami. Bon, on se retrouve à 14h15. Race you back home. Une course, mais un homme. Un de ces jours. Excellent. Et vous comprenez maintenant, quand je vous dis que c'est mon héros depuis toujours, mon héros préféré, c'est toujours lui qui gagne à la fin. That's correct. Yeah, like McQueen up on the screen, he's a winner Ah ouais, all the time. toujours. Just like our hero cars. C'est vrai. Red too. Aussi. Are we almost ready here? Laisse-moi 30 secondes pour finir. Let's set it up with the guests. You know, on camera. Ça marche. Alors, on va revenir à notre tournage et surtout à la scène qui se prépare. Sachez qu'elle nécessite équilibre et synchronisation. This next time involves balance and timing. On va avoir besoin, s'il vous plaît, de 4 caméras à l'écran. On va commencer avec un test de cadrage. Vérifier les angles des caméras et on va la tourner ensuite. Voilà. Ready? J'ai pris ma douche en fait. A little shampoing. We good? On est bon. De répétition. Allez, c'est parti. Premier essai, et en 5 secondes. 3, 2, 1, go. C'est un peu rapide, mais c'est pas bien. Voilà, merci Léa. Attention, on répète la scène que je fais le croisement. Et il y a 5 secondes. 3, 2, 1.
Dans 5 secondes, 3, 2, 1, go! Action. Go, 5 secondes, 3, 2, 1, go, go! C'est bien, on va la faire.
dans les voitures.